pou kabar moi d'désanm, swadizan pou komémor labolision. Kaf, fèt 20 désanm aou, in zour sèlman pou nou. Kaf, fèt 20 désanm ta-ou. Fèt Kaf talèr i vir an folklor, fèt popilèr. Kabar la mizik partou, kèl sinboli, kabar la mizik partou, kèl simagri. La mémoir. Dé lieu, dé dat, dé zévènman, dé non. Akoz ri de la Répiblik é pa in trasé simin d'fèr ? Akoz ri de la Konpani é mèm pa in santié Eva ? Akoz shemin dé Zanglé é pa in pis maligas ? Le non d'bann laba, oui, gro zozo zénéral maréshal èk dot gran gran non familial i fann fann anponyé dan gran gran lari alfaté. Le non bann zésklav la, ousa sa galfaté ? Oublié. Oki, sinonsa, kaniki. Mé tan myé sa. La pa bezoin gran ri béton, mèm pa boulvar lalé trasé bien droit, parti ékléré. Non va, rienk santié kas-kasé i mont dan milié. Èn zig plas bordaz la-o koto, èn shikèt la point la-o ranpar, èn ti gigine lo rosh la-o koté basin dolo, èn ti trou la grot la-o par la-o. Fé pa rien si la kot pou zot, zot la viv, viv pou vréman, dan zot dézièm égzilé andan. Laba. Loin laba. Silans d'exploitation. Monimantaliz. Monimantaliz pou k'moun i mantaliz. Sa touzour in manièr di ou fé. Fé magazine istorik dan télé an fransé bien apropté. Fé dokimantèr touristik va vann nout lotantisité. Sa touzour in promié débi d'vérité sèlman. Rekoné pa. Di pa, boush nout zié sanm in sanblan d'fèt la libèrté, éfas ziska tout sak la vréman éspasé. Kaf, fé la fèt aou. 20 désanm zordi i zoué dan shar modèrn défilé dégizé. Maloya 20 désanm i zoué si podiom, mikro dan sono, vilaz maron bien drésé. Maloya, an zourné i fé dézord dan radio. 20 désanm. Mèt la sèn pou anfèrm maloya dan karé bien kadré. Kontrol bien, tansion banna i shap, i fé dézord, i zoué maron. Non va. 20 désanm. 20 désanm, la sèn tradision la fini kasé. Maloya 20 désanm i zoué dan bétoné, talon atèr i kraz, pi pangar va pété. Laba. Laba. Zot va trouv in dat nasional. Zot va di, mé la pa la dat ni doi okipé. Di plito sak la vréman éspasé, é la pou d'vré, le total kapital, pa kom ou vé aranzé. Divèrsion pou détourn lopinion, pou pa trouv solision, pou lès anou an kouyon. K pou kréolizasion. Le monn talèr sa in World Wide Créole Nation. É nou tout ansanm, nou va ni abouti in bout dan mondial réalizasion, dan mondial rédision, dan le mondializasion.